Okay na yung bagag sa papagaya. Kada kaya amin eh. Grabe ti pa nagtutudo na nga pwesurong talaga man nga kasta iti ko ng tiya weather tayo itatati weather cast tayo gagaya man niya. Ay sa ikat anong san tayo latan. Siyaklatan ni Manong Yarafi yung makadkadwayo itatakadwak ni partner Davis. Sakbay nga mapantayo iti nga dunggan iti in send apo ni Ma'am Joveline iti programa iti DA Car Agri Tungtungan na kat kita antayo nung kasano iti panangi discuss da apo iti may panggap iti kunadang DA Tungtungan na gagayam. So dati apo iti denggan tayo itata gagayam. Gagayem aman nalon ken mangalap adtuyen ti programa DA Car Agri Tungtungan. Plataporma para iti baro a damag. Programa ken istorya ti baligi dagiti mannalon ken mangalap. Sagot kada kayo ti Department of Agriculture Cordillera. Pada-pada tay adenggen ti timek dagiti mannalon ken ti komunidad. DA Car Agri Tungtungan. Ket ita adtoy ti angkor manyo. May samanan nga naimbag agsapa kadagiti amin nga patpat ganmi nga mannalon iti entero nga Cordillera Administrative Region sumangbay manen kada kayo programa apo nga mangipaay kada kayo kadagiti na dumaduma nga programa iti Department of Agriculture ken kasamot dagiti interventions nga mabalinyo nga maawat ditoy. Toy mo toy biyang Jovelyn Valenciano ten kay makadkadwa ken iti dato nga gundaway takkel nga yaman tayo agsipod ta live manipod ditoy Dagdag Sagada Mountain Province. Di mayo tayo apo tapos iti kasakat entayman makapatpatang dagiti duwa nga agasawa nga nabalegi iti banag iti strawberry. Kadkadwa tayo iti proprietor wano makinkukwa iti Baybayan Strawberry Garden. Nya? Awan sa bali no saan nga di Sir Pedro Aben Langbay ken iti kapis iti puso na nga intay makadkadwamot lang ni Ma'am Willa Mikay Langbay. So sakbay man nga inda istoryaon no kasano nga nangrugida iti daytoy nga beneg iti business ket ikantay man ti gundaway ida nga kumablaaw. Good morning Sir Peter iti Ilocano iti English na daytoy nga nagan. Good morning po. Good morning, ma'am. Ma'am Willa, good morning. Good morning everyone. Patpatgad mi nga listeners iti radio kini. Good morning kini Ma'am Jovelyn. Ayan. So thank you very much. Kas na ibagak tatayan anya nga ti business tayo ngay kat strawberry. Mabalin ba nga maamuan no apay nga daytoy iti napili yung business? Actually, ti bunag ti business kat haang nga strawberry ti direct nga venture me. Nanumo kami nga mulmula iti natnateng Okay. kasla iti lettuce, cabbage, amin nga klase nga nateng ti nagkuan mi. Nanumo nga gardeners kami iti vegetables. Nagrugi kami laeng nga nagventure iti strawberries iti introduce da kanyami nagapumot laeng iti kabsat mi nga garden ka nagmulmula ti strawberries iti La Trinidad Strawberry Farm. Okay. Dayjay kami nga nagrugi gapu iti kasla pananghikayat na kanyami nga nungay padasen mi met ti strawberry ditoy Sagada. Taawampay lang ti nagventure ti strawberry plantation or production ditoy Sagada. Dayjay kami nga nagrugi. So small portion of our garden ti minulaan mi pay lang ti strawberries. Ngem agmulmula kami metlaeng iti natnateng. Di ununa na talaga nga timulayo ditoy purely on vegetables. Awan iti strawberry. Yes, ma'am. Oh, but mga mangan kayo ti strawberry. Good, ma'am. Oo, so hanbangan napan in your mind nga anya nga tano padason ditoy. Kas lakas jay until such time nga imay da jekab sa nga nangibaga nga you try wano padason nyo.
Since ubing dagya anak mi pay lang kan agrugrugi kami agar garden. Ag agar garden damat laeng ag pudpudus damat lang ti strawberries ijay La Trinidad mayet. So we are aware iti strawberry production and plantation. Jay laeng kwami kasla panang ad-adal mi wenno panang kwami. Ag tribe nga ta ditoy Sagada. Dayjay ti may sanga kwa ti may sanga question me before nga kunami nga sige man garud itry tayo ditoy Sagada. So we are aware iti strawberry production coming from La Trinidad, Benguet. Oh, okay. So, hang kayo nga, kuwahan kayo nga nag-hesitate, wano kasi nga nagkudkudyarik na yung napintas mo't iti harvest mi, iti vegetables. Apay nga sukatan mi pailaang wano, mapan kami palang iti strawberry. Awan mo't ma'am gamin, talaga nga iti Sagada, well-known damat laeng iti home gardens, iti vegetables. Agnay-nayon dalaeng iti fruits. So, awan ti kasla dua-duami wenno kasla hesitant mi. Because actually, amumi nga iti strawberry is a high-yielding fruit. Correct. And then, strawberry kat addamet ti ibagbaga na iti market. Haang nga ko na nga ti strawberry kat alanganin wenno kwa. Diay laeng tadyay weather in La Trinidad and ditoy medyo adda ti pagkadiperensya na. So diay kami nga medyo nag-hesitate. Ngamno iti production na well-known nga ti strawberry is a high-yielding and adda ti bagbaga na iti market. Ayun, okay. So at least kas lang at dalatan day jay idea yo nga talaga nga magiging successful day jay. Tata kasano ngay mo't iti panang rugiyo iti kasung baga iti capital na. Syempre medyo amo tayo nga adamot siguro kun kunaan na basit day jay puunan no in terms of agrugi kayo iti data nga business. Ma'am, ijay kami nga nag-hesitate. Iti production kan planting kan amin, ang kami nga nag-hesitate. Ngam iti capital kan starting financing iti strawberry, dayjay kami nga medyo backward basit. Gamin, iti strawberry plantation, nagdakkel ti puunan na actually. Problema pa'y no pangalaan iti planting materials. Okay. Tano, tutuusin ti strawberry production, adu-adu ti kailangan, haang nga kasla iti vegetable production. Ti strawberries, ti kunada iti kailokuan, itkantay ti basit nga humor na, lampinam, payungam paylaang. You need strawberry mulching, di kunada nga lampin na, yap-up na. Tapos, ag kailangan ka iti rain shelter na, di payong na. Okay. So, no panpanunutom dagiti nga banbanag, nagdakkel nga gastusan kunam. Correct. And then awang paylaeng ti kapit mi iti financing agencies no anyaman nga pangalaan iti pang capital mi. So tiingkas tami ket basit. Agmulmula kami ladta ti vegetables and then the produce mi iti vegetables ito ti sagsagga basit mi nga us-usaran iti pang strawberry plantation. Haang nga jay ngay biglaan inot-inot ingkas Inot. tami. Oo. So makitak iti daytoy plantation nyo, ma'am sir, ngay ket nalawa. Kasano naging successful daytoy. Syempre hantay maiwasan nga iti panagrugrugi adda dagiti kumbaga panubok nya nga sumangbay iti daytoy nga kwa. Kasano yung ngay nga nalampasan wano na ragpat daytoy nga business yo. Agpaisot ako ng mga nagadadu iti struggles kan kwa iti maysa nga gardenero. Kakaro iti strawberry production. Tiingkas tami nga nang kwakwa ditoy ket habang agmulmula kami ti vegetables kasla day pag in-alternate mi ono pag agsinsinuklay
jay Oo. agsin sinuplay jay Ah. produce me iti vegetables Mhm. kun is the strawberry plantation. Ingga na nga napang kami iti punto nga kunami nga mas high yielding iti production iti strawberry than vegetables. Gamin no Oh, bagsak ti vegetables, Mm-mm. bagsak uray agsangit ka no bagsak ti presyo. Awan ti Mhm. mabalin. Oo. Compared to strawberries, nga ti strawberries awan ti masayang. No Mhm. hamo nga may market ti strawberry, mabaling nga lutuom into jams or Mhm. preserves, Mm-mm. maisay mo nga mailakon to Mm-mm. compared to no bagsak ti repolyo as in bagsak. Ti strawberries awan iti punto nga kunam nga bagsak though nagad adu ti trials kan nagad adu iti dilemma iti panagproduce iti strawberry. Mhm. Kasla iti maysa nga kalaban mo ket too much rain. No hanggang nga naka rain shelter, too much Mm-mm. rain, awan reject amin ti labas ti production mo ti strawberry. Ngam though ti kasla pa nangay ayon na diyay haamo nga maibelang diyay dalusam lutuem iti jam. Mailakon denta. Ayun. Mm-mm. So, awan iti talaga nga masayang. Compared Oo. iti repolyo nga Correct. madunot danton Wen. iti garden mon. Mm-mm. Adapay dagi jay i-harvest ta into na pandangay ket bagsak ibulang da jay Ibulang. kalsadan awan ti pakalutwan nan. So dagi tabang aside from that nga dadumangay nga panubok nga na kuan nyo ma'am, adapay ba di talaga nga did you come to the point nga dito nga panubok nga ket medyo ag surrender ka or kunam nga ayo pay na ang gaya ta sukatak kan business ko. Actually, awan. Okay, It that's is good. strawberry plantation or production. Mhm. Kaslaro magragsak ka no umad-adu iti Production, mo. oo. Ti pag-give upam lang iti strawberries, Mhm. adu ti trabaho na. Mm. Ay mabalin ba nga kwa ma'am tapno handay da agdengdengag nin agigurutak mo ten. Dagi di agdengdengag nga kayat da nga mang agsuro mabalin ba nga agitid taman ti pahapyaw takonam nga adu ti trabaho na. Anya ba ti first step na di ka di ma'am? The first step na iti kwakat, you have to establish the seedlings or runners or planting materials mo. Ayun. Tanuawan ti planting materials mo, nagrigat uray ko ng nga ada ti kwartam nga paggatang mo, no awan ti magatang nga planting materials. Ayun. And then ti strawberry production, no anya ti runners nga inmulam isumutlaeng iti pagbalinan jay mulang nga apitam. So no very good quality ti runners or planting materials mo, expected good quality matlaeng iti production mo. So ti kasla tip nga maitid mi ijay, you produce your own planting materials at least ammom sikati nang i-produce ijay ammom ti quality na ammom ti nangyari ijay ammom ti nagapuan na ammom iti quality na diay planting materials mo. As mabalin nga gumatang tayo nga agpayso. Ngam tigatang ngam haammo nga ammo. Correct. Ti inkastada nagapuan na ken jay maysa ag-change ti environment na jay ket maysa nga factor ti strawberry production is no ag-change jay climate or jay nagapuan na nga lugar jay dakkel ti effect na iti strawberry. May stress na ba? Ah. No, while travel, pag transport mo? Haan mo siguro ma'am nga jay may paka-stressan na laeng. Jay adaption na. Of the weather, climate. Nagbaliw ti kastana mayat no umaduti bunga na no bumasit kasi. Dahamam mo ti quality na jay runners. Jay jay runners, planting yun nagwa na, materials, oo. alam. No day jay kat ever-bearing, uno ang kat adu ti panagbunga na, uno hamo mat nga amo, tahamo nga inasikaso, hamo nga sikati nang i-produce it jay. Mo di quality na ket mayat baka
Masasakit nga similya. Narigat ti Iti biggest challenge iti seedling pa lang Seedling. plantation Di na minsan. planting materials. Di makatang kami matlang ti runners ya. Oh, Kalunga pinadasyo. klase jay bagyo. Oo. Napan pa ti 20,000 ng Ayo. inabot mi pa ti 25 per seedling Oo. Anto jay gasada ti pat mismo yan ti kwa di naka-ground hanga nakapat diay basta sinikat mi ti Garden. garden. Kumbaga oo. kat bear ko na da. 10 pesos per kwa diya. Per runner. Mga nakasidling pots. Bear. Nga kaso lang Mm. mula mi amin diay di nagtudon awanen Nadunot. nadunod diay ko tahanda nga kwa nga good resistant da nalakada nga kwa. Oh, so nasayang DJ nga. Diya iti maysa inya gayam iti kas lang nga disadvantage na chiko na ma'am nga no hanga si ka mismo timbang i-produce kas la jay experience yo gayam mo DJ nga gimatang kayo then han nga naging successful. So kasano ba ma'am nga kwa? Idi kas jay iti naging experience yo, you come up to the point nga talaga nga masapol nga da kayo timang produce iti runners yo. Yes, ma'am. Ano san min nga uray basit basta amumi ti quality njay imulami. Ayun, kaslamot lang pa nagtarakon ti ubing dayta inya ma'am. Nalablabos pa Lalablabos pa ingam di pa nag-aware ti ubi baby. Masapol nga natitiil singa ko nada. Tati biggest secret ti strawberry production uray amin nagiyay nakisemseminaran mi nakikokuan mi is dapat ada iti TLC. Tender loving care. Ayun. Anos na talaga. That's the best secret. But everybody knows that tan amam tembagang matan. Ay, And share mo matan niya. Basta makaanos Oo. da, kada dumagat awan, nanda nga mamati. Ton. Gamin na klase-klase ti tender loving care. So, di ti pinakasikreto. Now, kaya't ko man ma'am nga i-describe mo man the way how you do your TLC. Iti daytoy da alaga yo or strawberries yo. Dati kaya't kang maamuan tata. Sekretom di aya. Okay, ma'am. Iti strawberry production, yung tender loving care nga kunada. Kat nalablabes ngam di panagayat mo iti paris mo kunada. Delikado sir. Asa no? Di bali kano nga ang nga ag makeup uno ag uray ag drum us ka lang ti agsapa mapangkan di garden mo always di garden mo. Uray mabisbising ka nga sibugan garden. di strawberry. Kan no agtudo unaam nga payungam uray di bali nga mabasa ka basta nga mabasa di strawberry. Ayun. Tapos iti picking mat iti fruits iti strawberry no kayat mo nga nasamit ken napintas ti itsura di strawberry uray iti panagburas mo inayadem di bali nga madanunang ka iti aldaw basta jay inkastam nga ng care iti strawberry inayad ken adda jay passion ken jay panagayat mo nga beleng ka nga beleng Wanhan nga magasgasan. pati jay containers mo jay basket mo aminan ke na inayad amin ti kwanatang gamin ti strawberry isu diay ti kayat na diay tender loving care. Ayun. Tapno nasamit, napintas, na o adu ket diay ti kayat ti strawberries. Compared to other plants nga kasla iti repolyo nga uray nagbulakbul ka ti duwa nga aldaw. Ikatalong aldaw sa kapan agsibog Kapan? mabalin. Ngam ti strawberry. Strawberry. Langanam lang ti maysa nga aldaw agpasugnod daytan. No, talaga nga nalaing pasugnod. Yes. So, you come up to the point nga medyo nagkuha ni Sir Kanyam, baka inununam di garden mo. Isumatla ang ti maysa nga ingkwa ti nalaing nga strawberry speaker iti BSU nga kuna na ti strawberry
ad-ado ti oras nga maitid mo. Ngam kinilakay mo, Kat- ano ni ngam bakat no, mo. nilakay mo ngam ni bakat mo. Mhm. Ngam ang hagpasugnod nilakay mo wenno di bakat mo. Tano once nga nagburas ka, adamot basit kung kunana. Mm-mm. Kaslangay nga di ay pasugnod mo mag-agasan ijay itid na matlaeng nga production cost mo. Ayun. So, parehas kayo nga duwan nga TLC. Una, Talaga nga kwa. no ti kastam nga mangayat kan mang care iti strawberry kastam ti kasta na nga mang itid ti production mo. Correct. Oo. So, idi kastan iti ko mga iti business, naging business yo nga kwa. Kasano nga nag-change iti kumbaga iti panagbiag da ma'am kani sir Langbay. Change iti panagbiag iti production iti strawberry growing Mhm. parehas matlaang iti dadumang productions iti vegetables kan kwa ngam ti kasla gamin ti itoy sagada Mm-mm. ti kayat ti vegetable growers and farmers tama Ford Vera tama Mhm. elf kunada Mhm. nga one day millionaire ka or one harvest millionaire ka compared to strawberry it's a sustainable source of income. Mhm. Awan ti bagsak ti strawberry kumpara iti repolyo kan Mhm. patatas kan dadumapay nga nateng. Mhm. Uray no kunam nga haang kami nga team mama ngam sustainable. Awan ti bagsak na compared to repolyo. Mm-mm. Ma'am, manutawon kayon nga nag-venture iti daytoy nga business. Uray ko namon nga since ubing pa lang dagay anak ni nag-venture kami ti strawberry production. Inga natata 25 years. Wow. 25 years kayon nga agmulmula. When ma'am, though iti first 5 years, first years, not purely strawberry. Agnat nateng kami lata. Mm-mm. Mm-mm. Recently lang, mga 5 years ago, sa kami nag-venture iti purely strawberry. Yeah, kasi nag-request dito, kini-request ko amin inwaras ko jay panagkita ket awan makita ko nga vegetables. Purely strawberry. Oo. Yeah. Recently lang, dahil Okay. Nakaadal na ako gawin narigat nga masabot maadal. Inadal mimot lang din kasami nga nagbalbaliwan na nga natata at least medyo okay. maalamin ti The best Sana. nga kuanan technique na to increase the yield. importante kwa agabuno tayo ti organic nga vermicast yan Mm. Mm. ang dati na vermicast tayo ta so ti apitin tayo nga pag-abuno. Mm. Actually di ko mati may isang sumaruno nga saludsud kada kayo. No kasano yung alagaan dagito yung strawberry nga haanda nga alistungay nga masukatan. Wen mano nga di kay apa di kumbaga mano mamin ano ba nga harvest kayo ditoy iti may isang kwa. Daytoy may isang kumbaga di may isang kastan. Kas ba na kasama pa nagmula yung tata tapos mamin ano nga tapos sukatan niyo ulit kasi jay. Actually, ti ever-bearing nga strawberry nga kunada, Oo. 3 years ti quanti strawberry. Oo. So, ti maintenance na nga araramiden mi iti 3 years no, plinastikam na imulam, kat ikan bilang ti basit nga abono na. Strawberries han nga kailangan ti adu nga abono. Ti kailangan ti strawberries adu nga danom. Sibog. Ti fertilizers na lang mabalin nga half a teaspoon of siglat processed chicken manure or half a teaspoon of complete yara. No kayat mo nga agos are iti commercialized Conventional fertilizers Nang when day jay kat piling-pili matlaang di branded nga
Yaramila, Mhm, lagi ay mhm, medyo mhm. high branded Mm-mm. quality fertilizers na. Actually, mas kayat na pay jay compost. Ayun. Organic. Mm-mm. Oo. Organic compost. Yeah, sunflower. Babad mo ay. Di ba, handay bulong na. Babad mo sa mga... FPJ, plant fermented juice. Juice. Kan, nga isibsibog mo sa gabastit uray half Ayun. cup. Kas jay nga kasla di ay tipin na ka maintenance. Na. Yun, kasi data FFJ, FPJ, FPA, nakita ti mostly nga isursurun ti organic agriculture nga dapat iso iti maaramid. Ayan. So talaga nga isugaya mo iti practice yo dito. Ever since ba ma'am kada iti practice yo iti dito mulmula yo? Nga ever since pinag adalan mi matlaang ngam kada nakisem-seminar kami nakikokwa kami iti about strawberry production haan gayam nga ti fertilizer ti mang pa successful or di it karga am tinagad adu nga fertilizer ti strawberry kaadaduan na pa'y makset ti strawberry or Ma-over. mapuuran di strawberry kas lang ay nga wither da maang magango na no masubraan iti abono so mas kayat na di ay uray ka na yun every after 15 days basta regularly Ayun. iso nga di FFJ kan FPJ uray sa gabasit nga kakaslangay nga pakapkapyam iso na laan. Wala tatamukot may sa dagiji nga kwa. Mang pa based sa experience pa dagito na interview from Benguet nga particular ito ato. Who nga nagaramid da mo ti FPJ, FFJ da ngay kat kunada ngay nga padakkelon na kano kumbaga di repolyo kat mayat ti panag bukol de repolyo. So in terms of the strawberry nga tamat ma'am, anya itikas lang nga magiging effect na DJ. No usaran nyo DJ nga organic fertilizer tayo. As based sa observation nyo. Ti strawberries kami, kaya ti strawberry ti itsura ngay at napintas ti itsura na silang di fruit. Kan uray nung adati abot na wen no andati kwa na no nasileng kan nabubusog nabubukol napintas ti itsura na. Ayun. So may samanan da apo inya nga technique nga naibaga ni Ma'am Willa nga no naanos lakit di niya kasi anos nga talaga inya ma'am iti agarami ti sarilim nga fertilizer kasi adamo di procedure adyan na panan mi EJ ko edi kat adadagi EJ kas lang container dan kun kanya ngay dagita mata damaga kat dagita man dagi sursuro yo nga kwa from DA concoctions nga isuti na ramid da so same din bagam may baga da nga kasi mayat kano iti naging effect na ora dagi flowers they use also that dagi FPJ FFJJ flowers da then napintas dagi pa nagbloom dagi flowers da so teknika po dito ti maysa ngam ko na tayo ulitin tayo anos lang di agaramid ngam usually gaming kada tayo ket ado dagi panggalistuan nya ti kayat da nga ala usaron awan di anos da nga agaramid ngam siguro it's high time siguro ma'am anya nga ibaga tayo nga surwan tayo dagi da nga style wano pa nagaramid iti fertilizer. Okay so kahit kumamot lang damagon ma'am no adaba mo't itikas lang ngay nga na itultulong iti Department of Agriculture kada kayo iti dayto nga business yo. Ang damot tata nadawat mi nga mulching. Untuk dang plastik. May bingbingay da. Okay, kasano nga na avail yo dagito idang interventions from DA sir. Di kwa di naminsan na kwa kami ti nagsuwa. School on the air. School on the air iti strawberry production and management nga inisponsoran matlaang iti DA municipal DA kan provincial DA adu ti kasla seminars and trainings nga offer ti office of the municipal
agriculture, Mm-mm. and we are members of the Sagada Farmers Association. Mm-mm. Tadi ay ti may nga kaslamang ililingkan da iti whatever Interventions. When? interventions nga kayat da nga ikwa iti farmers. So no ada iti iyawis da nga seminars or trainings, mapang kami agataten gamin ti panunot mi kat never ending iti learnings iti agmula kakaro dagay specific nga production, Mm-mm. like ti sagada nga ti kwatayo kat coffee production, da kami mat strawberry production. Mm-mm. So never ending, can never stop learning kat adumat piman ti trainings and seminars nga i-offer iti Department of Agriculture Mhm. nga Okay. nakab-availan mi. Mm-mm. So at least niya member kayo kadagiti different association. So kasi ko namon isugamin ti talaga nga pinaka-link na when ngahan nga individual. Idi nag-member mo't nila kay ko iti binaod organic production association nga di ay binaod ko na iti sagada. Adu ti kasla naadal nga to leading to GAP accreditation. Ayun, oo. So adan narugyan yun. Dagiti Narugyan papeles yo and then kuana. Adu kami matkit di nga nag-apply iti GAP Okay. certification. Dagay adati farms na ngam no tutuusan nagad adu ti requirements ti ag-apply iti GAP. Correct. So masapul nga ag-comply kay Jai, masapul nga ag-comply kami Jai sa kami ma-certifyan nga GAP. Ayun. But at least we are GAP applicators. Yes, correct. I-apply ni. Mm. Uray no, hang kami pa nga certified yung ever since agap-apply, i-apply mi iti principles kan kwan iti GAP. That's correct. That's good. Nga at least nga kwa. Okay, ma'am, within the 25 years nga nag-venture kayo iti daytoy nga strawberry farming, nagkankanta kayo mo't ba ti trainings kadagitoy umili ditoy sagada in terms of strawberry farming? Ada ba Ma'am, nag haan kami nga nagkakwapulos iti kwa ngam iti seminars and trainings nga kada attendaran mi. There is always nga sharing. So we share nan dagay ni basit nga amumi when it comes to strawberry production. Ngam haang kami pa nag Conduct the iti training. trainings Oo. or seminars or naging speaker iti production iti kwa. Ti last nga nag-attendan mi iti SOA school on air and strawberry production and kwa. Nakatanggap kami mat iti certificate and kasla award for strawberry as one of the strawberry production kwa. And then Graduates kayo pa. Graduate. Oo. participant. Oo. So, ma'am, syempre 25 years kayo nga nag-garden iti strawberry. Here comes na the Department of Agriculture, nag-conduct dati school on air on strawberry. Adda ba iti kaslangan nakita yung difference during the time nga da kayo nga nag-garden kun ija insuro da ija school on air. Kan da ba naitulong na dati kada kayo? Actually, ma'am, nagad aduti na itulong na. Ijay kami nga naging proud, naging confident nga ag strawberry production. Gamin, amin nga insuro iti SOA, o School on the Air on Strawberry Production, in apply mi and nagdakkel ti difference na. For example, nga Sige. insuro iti SOA on the air kat ikatem day first flower ti strawberry. Hangkang nga masayangan nga mang ikat ijay. Idi inaramin mi day jay. Tinungpal mi sinurot mi day jay. Nagdakdakkel ti production compared iti past nga kwami. Gamin ko na ijay nga sinuro mi pamaturum pa ijay strawberry. Jay mula nga plant sa kanto pa bungaan. Jay tinsuro daket in apply mi day jay nagmayat iti outcome na.
So, imado, One day, kasano DJ production, Kas yield lang na. Compare mo, dati. previous one. Oo. In Maduti production na. Gamin kas lang miniature mo pa yung una strawberry plant bago mga pinabunga. Ayun. So, di iti may sanga ko Kan nagad ado pa Tinadal mi iti. iwan. Naadal mi iti. So, gamin dagi speakers matlangan inaya banda ijay kat dagi ay Tirano nga. veterano nga Mula. Agmumula. agmumula iti Benguet and Baguio and other parts of Benguet nga nagmumula ti strawberry. Kat na-share da man nga sika nga nang-absorb dagi jay sharings da i-apply mo makita mo ti difference na so nga maging confident ka mat nga ituloy nga uno adventure iti Ayun. strawberry production. So, hang kayo nga nag-hesitate nga kuna nani, apay ngay, katamoy, di sabong na ko, agbunga nga ro dun. O, di ba? Well, Oo. tadi ay ti imo nang kasla kwami di Practice sayang. yo. Wen, Practice. oo. Nakalumot lang ti tao. Nung jay ubing nga masapa nga manak. Mm-mm. Masapa nga bumakit. May kaya nga mamature ti pa. Correct. Kumbaga, agpasudya ka ng mga ituray ti mulakat pa mature pa lang. Santo agbunga. So, ado kan napinpintas iti production na. Bunga Kan na. longer, maala na nga talaga ti 3 years nga di mula bago ag sukat ka. Okay. Nga matiltil. Ayun, wan. Matiltil ano pa. Matiltil. Matiltil no pasabungang waragos na ubing. Ana. Oo. So ti mapananjin nutrients na ngay. Maagaw inyo. Yun, agawan The nutrients na the kanagas G ko na. Okay. So, data, as per ganda ito, na, dagito na mulay data, New Years na dito yun, ma'am, nga pagha-harvestan nyo. Tamul-mula lang na tadi ko ma'am. Ni August, September. last year. Last year. So, Bali nagsukat kami kat daytoy first year na pailaan. ay, first year na. Actually, almost all. Gamin binirok mi nga iti napintas ken kayat mi nga variety iti strawberry. Iti pas nagad-adu nga klase nga inmulmula mi nga strawberry. Ingga na naalami tata iso nga ti kasla kwa na dayta adati sa gabasit nga nainaynayon nga Albion variety ngam kasla ti general nga or kadaduan nga mula mikat de Japanese shoga. Japanese shoga. Anya ba iti difference na mabalin ba nga gitid kayo iti may nga sample? Iti ma-differentiate yo iti may nga variety. Iti daytoy variety nga nabayagan ba nga daytoy iti talaga nga pinili yon Japanese shoga nga imulmula. Takwa na pintas ti buya na nasamit ya na andur ti kwa klima. Okay. Mas nan-andor dang other varieties. Okay. Adamat lang ti dadu mga naandor nga varieties ngam tinangkayatan mi ditoy nga ikat iti suitable iti klima ditoy sagada ti daytoy nga plant tapos iti production nagmayat nga idiyahe it takes 3 days mabalin pa ilaeng. Jay fruits nakat ideal for oray Dumanon Manila, Antipolo, Cebu, ma-receive the jay fruit nga In fresh. So, lasting. Kumbaga. ang nalaka nga agdunot, jay fruit na talaga nga ideal for traveling. Jay fruits na. Una ata ko nayo lang rin tadi pa nagkita pa nagburas na second day may sa balasang tatay ko talaga nga very careful talaga nga TLC nya taday tangarod gayam daytoy strawberry ko talaga nga pwede at it will last for 3 days. Yeah. So dagitoy ba product you ma'am ditoy ba sagada nga masupsuplayan na or kumbaga is nagda-travel or patpatulod tayo mo ti other regions? Idi tas adati strawberry cafe mi dagi ay bisita ijay da nga katangan. So idanon damat lang jay Manila or wherever they came from. Ngam tata nakikwa kami iti Sustainable Sagada by Ma'am Tracy Santiago iti Quezon City, Manila. Isu ti greatest nga supsuplayan mi outside Sagada.
Oh, okay. So at least talaga mga So, rumrumor gaya we man. pack it in big styro boxes. Mhm. Bahala da na ang kilo ijay. Basta ipasend mi kanyada, kat Mhm. bahala dan nga mangipak. Ngam, ever since, dagiyay customers me from Manila and other places, Mm. ang umay gumatang itoy, Mhm. ito'y gatangan gamin ti mark ti strawberry haangay nga diay tons and tons ti product. Correct. Mm. Mm. uh, we are happy nga masupplyan mi paylaeng iti locals and Mm. isu damat greatest customers me and we thank them for buying our product. Gamin strawberry ti panangkwaday ti strawberry is a nutritious fruit. Fruit. Yeah. So locals cut they patronize Sagada strawberries. Ayun. We have So, markets outside Sagada like Manila, Antipolo. We are still very happy that locals patronize Sagada strawberries. mm. So in your experience, ma'am, ito yung mano digikas lang na-reach yung kilos iti may isang harvest time. As to our records, the 45 kilos in one harvest was sent to Manila. One harvest. Yeah, 45 kilos, the highest so far nga nakuha mi. Wow. Okay. In And one that is, ano kayo mag-harvest in a week? Twice a week, ma'am. Twice a week. No mayat iti Oh. weather, Mhm. every other day kami ang agpick. Gamin haanmot nga kaya ti strawberries ti overripe. Katamta. Ah, okay. Once nga Oo. overripe ti strawberries, jay ngay quality ti fruit kat not good. Nasamit na kwalata but haanamat lang nga kaya ti ma-overripe. Amin siguro nga fruits katayat hana kaya ti overripe. Overripe, oo. So, usually, no, makita yun nga half red, dagijayan ba ti pwedeng i-harvest tayo? For traveling half red, okay. Mhm. Ngam Oo. ti locals alaan milad ta jay number of days na. Na at least 2 okay. days. No nakita yung nga nag-red, then after 2 days, ma-harvest niya yan. Ma-harvest. Kasi, dinapanak dyan tatay ko, ada jay, Nakapati. ada na naalak nga hanga nag-red, nga white, nga green pie, and I tasted it. But it's sweet. Di ba itikas lang sekreto dito Japanese shoga nga urehan unay nga nag-red cut. It's sweet. Masamit. But still, schedule milad ta iti harvesting time. Gamin ti strawberries no haan na nga schedule nga ma-harvest tapos inkaburasan na madamdama man inkaburasan mas stress jay mother plant jay plant Oh, I actually. see. Okay jay fruits Mm-mm. but anadammat laeng jay mother plant mo. Tapno agi-produce ladta mayat ti kasta na ladta nga agi-produce. So the harvesting ti strawberry dapat scheduled. Schedule. No, Okay. makwam ti usto nga schedule ti strawberry, makitam di kinadakkel, kina-juicy, kinapintas di strawberry, and then the following nga sumarsarno nga flowers na kanday kwa, napintas latta, tahaang nga na-stress jay mother plant. May sama na jay nga naalak nga technique nga nga mabalintay nga iko nga hanga gaputa nakita mo ada nag-red giant ada ijay nga ikot. Kung baga Inkan apan mula taalaanan every time now and then kat apan ka ag-pick up. No. Ayun, Scheduled na schedule manen gayam tapno tamang peso niya. Agunget di mother plant makakapapunuting ka kan. Una, Diba? mama. Oo. Ay di ka sumardeng ko na siguro nga apay nga every time nga kwakat apang ka ag-pick up niya. Yes, ma'am. They are part of tender loving Loving care. Matlang care. plant mo. Anadam tapno haang nga jay current nga bunga na lang tinapintas. No di kat pati dagiyay sumarsaron mo. So ko na naman pasugnod ko na ay kakapapunuting ka sardeng ko nga bunga. Well, Ano na? ma'am. Oh, talaga Ay, kitam. So nagpintas anya dagiting in-share tayo ngay kat kasano ngay ma'am idinalpas jay SOA ditoy. Adaba iti kakadwayo nga graduates from SOA nga nag-venture into strawberry nga mangtulad kana kayo.
Dayta mati biggest challenge mi dagay kakadwami nga farmers iti Sagada. Kaya't pi nga mabalbaling kumadado kami for strawberry production. Tapno ngay agsishiner kami kan Correct. not only is tea production no di kat knowledge kan tea seedlings, planting materials nga no awang kang kakat at dati tarayem nga kadwam nga apa mo Panganaan, dumawaan o wan. maki susyuan nga Wan. man kuna nga kastoy man di kas tata ala nga imula day tata intun sumarunumot nga adda kanyak kat sa kantumot-mot Bangala. mga kanyam. Oo. Dayay ti biggest challenge mi iti kakadwami nga nagsawa nga numabalbaling kumakat hikayaten mi isu data umadado kami nga producers iti Sagada strawberry. Kan may sapay aggaramid laeng iti association, it takes 15 heads or 15 individuals. Haang kami nga makabuo iti asosasyon iti strawberry growers gamin awan di kakadwami. No adaman manmano. Adu ti kasla challenges iti strawberry production. Diya iti papaayan da siguro kan paka kukaan da nalaklak ka ti mula ti repolyo. Repolyo. Pichay. Handa nga makaanos. Diay awan ti TLC. Oh. Anos. Tati key to success ti strawberry cat anos. So, kasano tayo ko da kayo man tikas nga mang convince kada kwada. Kasano yung nga kumbinsiran tata isuda. Tapno iti kas nga ikat maka-create tayo iti da association yung strawberry farmers. Ti kakadwami nga farmers haan nga nalaka ti strawberry plantation or production. Ngem no adala ta iti anos mo kasla ti panangay ayo miket strawberry is a high yielding fruit and ada iti presyo na iti market all the time awan ti bagsak na and awan ti wastage ta adati mabalin nga manggatang iti second class or reject nga aramiden na into jams or into pie or into cookies ket no panangawis mi ti kakadwami nga farmers uray haang nga biglaan inot-inot tayo nga nga kwa iti strawberry gamin uray no ti backyard gardening mo ada ti supply tingkas tak iti ka plantitak kan plantitos ko iti Safes Garden Group iti Sagada nga nangi-try iti pots kat at least makaramanda iti fruit iti strawberry aramiden da iti shake aramiden da iti smoothies supply da lang iti backyard gardening. Ayun. So mabalin nga agrogi tayo iti kasjay. When AJ mismo nga basit lang ta syempre kasi ko namta tayo earlier mama niya nga it needs a big capital. Yeah, so no dati problema da so ko nam nga mangala da siguro ag-produce da or umay da mangala kada kayo gumatang ko nata lang ganun ta amot basta-basta ti ag-produce iti runners amok-mot lang nga da mamuila kini Sir Peter nga ket si dadaan da no sinulukat ti puso da nga mangtulong kada kayo nya nga mangisuro no kasano ken mabalin kay nga siyempre gumatang ko natay mo niya iti runners nya agila ko kayo ba iti runners ma'am ditoy Ti past kat agilaho kami with a maximum of 10 runners. Kami nagrigat ti agi produce tapos diay garod nagpalawa kami iti garden. So we need planting materials. Agitig kami iti runners umay dagatangan kanya may kalkalo dagay agugugi yes na kan nagmayat iti strawberry matlang iti potted plants as potted plants ag thrive ijay kan mayat matlang ti panagbunga na so dagay man kayat nga agkastay laeng agiti kami maximum of 10 kasjay and then isuda matlang met ti agparaners gamin mabalin matlang nga from the pot agproduce ka iti planting materials, so isurumi kanya da nga no once nga inmulam dayta iti pot tapos adati runners na i-produce mo matlang di tapno agpaado ka mat iti imulam. Ayun. So siguro it's high time anya kadagiti agdangdangag tata ditoy particular ditoy Sagada ta iso ti ayanda mamuila kini Sir Peter ngay ket kada kayon nya
nga mang-convince si sarili yo nga apay nga wala kini Sir Peter ko eto na isudan iti ag supply niya iti buo nga sagada not even in sagada and Bontoc and then madanon na pa iti other regions. So anya iti mako na tayo ikat convince yourself nya sa bagay siguro ma'am wala nga ikat dinay bagayo tatay nga no awan iti passion ti maysa nga tao ket nga maging successful in adventure iti yaman nga business. So nga di ba ti ikas lang nang convince kada kayo nga adala ta da passion nyo in terms of gardening. Yes, ma'am. Ayun. Ano awan ti passion, awan iti pagbalinan. Ayan. Okay. So, thank you very much, ma'am. Sakbay nga intay gibusan dito nga programa tayo. Kahit kuman nga mga gan, no, anya dagiti kas lang mensahe yo, kadagiti amin nga farmers tayo, make it be a strawberry gardener or vegetables. Okay, ma'am. Amin nga trabaho or business kan amin nga kayat mo nga i-venture patience no kan passion kan jay ngay love your work tapno oray man haang ka nga maging milyonaryo nga amin nga farmers ket ti aymon tayo ket adalaeng ti maikidasar tayo nga kanen iti lamisaan maipakan tayo dagay anak tayo sustainable sustainable ti source of income mo ket uray ta inaldaw ka nga maininitan iti garden matuduan kada uray rabii nga agawid at least satisfied ka gamin kay kayat mo ti trabaho nga araramidan. Ayun. No, awan ti love mo job obraom hanga maging successful. Sika sir, anya mo ti mensahem as part of a husband. Wala. Ay, nang rona pa, timula ano nung ibakat. Talaga na. Agsapa ko, tumuha yung gritong isudan. Masapol nung mamisan. Uri, agsapa, gritong timula. Good morning. Ayun. Wah, pakapim isuda. Ano sa mga pakapim isuda no 3,000 nga po. Di, uri, ano sa mga, dahil kapitirak na dakkel nga eh. So mga katakatawan lang to pa siya no nya arami do pagpakapi ka won tam pakapintumot lang nito nang tinang nang rona di ko anos Ayun. anos nga talaga Wan. Talaga nga no awan ti anos ket awan ti mangyari nya. mga successful Wan, no ti lang kaya tayo ket agtugtugaw ang agkuy-kuyakoy. awanti awanti mang sildo kanya ma Wan. Daytoy sikat basyo ti sarili nya. Awan iti mangkuna nga, oy, bumangon ka tatain ka kwa. Asjay. Day mula mi nga strawberry ti Ti mang bangon. Mang bangon kanyami. Kana ti bus mo ata bus mo Isu dati bus mi. Oo, okay. So, at least, anya. So, namnamaan tayo nga, one of these days, nga ikot more, nya, iti maproduce, kung namon nga 45 kilos, iti kangatuan, nga na-harvest yo, ay siguro, in the near future, katuhan tula nga kasjay, nya, da kayo kat mostly nakita based on our discussion nga ikot, you are practicing the organic farming, organic sibsibugyo iso nga there's no harm iti or health dagiti customers yo in terms of kasi usually nagkitam kuno kitam tupay kat ore hamo ugasan mo kat makumbinser kan ngay nga mangisakmol kasi makita mo jay nakita ko ni nasilang kun makay-ayo nga talaga eye catching kumbaga DJ kita strawberry show nga makita so Japanese shoga yan it's sweet nga talaga Actually, tiki panang tawag mi kat sagada strawberry. oh hanan nga Japanese Tama ta ito'y sagada nga na correct oo strawberry variety kun ako na sumuti na isumuti na aramidan na i-produce na. oh see so duwa nga you're producing you are patronizing kan i-advertise you the strawberry farm you and then at the same time i-advertise you iti
munisipyo. Kasi instead of Japanese Shoga variety, nagiging Sagada strawberry. So siguro kadagiti agdengdeng agtata one of these days kat hanto langanan nga Sagada strawberry iti mangagmi iti market tayo ngam adan tumot ti others baka by their name dandanik ko na tatay ko lang by strawberry ko na kuma. Di ba? Lang by strawberry ko na kuma eh. Oh. Pero at least inquire pa lang iti Sagada strawberry. Also well known nga talaga nga iti Sagada nga ikat may nga tourist spots. So mas may siguro no madadupay niya dagiti agproduce. So sapay ko mata kadagiti nag-graduate iti tadi ba no graduate ka ma'am ko sir kat i-trabaho nya dadya in graduate mo. Nya. So no dagiti ko mamot nag-graduate iti School on Air on strawberry. Siguro inot mot nga one of these days nga ikat diba, oray ko namot mapated, and then at the same time, no, once nga magamgamay, kasi gamay nga talaga dito inya, ma'am, manggana nga masursuro danto no kasano, makita danto nga umadado da jay produce dani, mayat gayam, so, sa danto map adventure, iti strawberry business. Ayan, okay, so, once again, thank you very much, Ma'am Willa and Sir Peter. Iti intadyo nga gundaway. Na-istorbo kayo na iti may sa oras. Na dapat nakakuha kay kuman. Sapay kumat, dagitag dengdengag. Ay kayat tuladan tayo. Agbalin nga modelo apo. Dito'y agasawa, dito'y sagada. Nga handa nga simuko. Despite the struggles or challenges nga napadpadasan da they still stick. Kumbaga dito dyan kung nada nga mga stick to one. Talaga nga hangka nga imakar, hangka nga nagsukat iti ko but you stick iti strawberry farming iso nga tata you're already kumbaga is up-apitan yon the fruit of your sacrifices in the past nga uray basit-basit ti ma-harvest yo hangkay nga nag-surrender intultuloy yo and now makita ko niti smile on your faces because of napintas iti yield na daytoy business tayo nga strawberry. Okay, so once again, thank you very much Sir Peter and Ma'am Willa. Ito dating yung gundaway. Thank you. Okay. Pinamotibihan siya, Valenciano, tin kayo nakatkadwa, nimbag nga agsapat yung amin. Ayun. So, di iti may sang ako Kan nagad adupay Tinadali mo. naadal ni iti. So gamin dagi speakers matlangan inaya banda ijay kat dagi ay Tirano nga. veterano nga Mula. Agmumula. iti Benguet and Baguio and other parts of Benguet nga nagmulmula ti strawberry kat na i-share da piman nga sikang nang-absorb dagi jay sharings da i-apply mo makitam ti difference na so nga maging confident kamat nga ituloy nga uno adventure iti Ayun. strawberry production. So hang kayo nga nag-hesitate nga kuno na ni apay ngay katamoy di sabong na ko agbunga nga ro dun. O di ba? Oo. Well, tadi ay ti imo nang kasla kwami di Practice sayang. yo. Wen, Practice. oo. Nakalumot lang ti tao. Nung jay ubing nga masapa nga manak. Masapa nga bumakit. Mayat gayam nga mamature ti ka. Correct. Kumbaga agpasudya ko nung ano ituray ti mulakat pa mature pay lang santo agbunga. So ad-ado kan napinpintas iti production na, bunga Kan na. longer, maala na nga talaga ti 3 years nga di mula bago ag sukat ka. Okay. Nga matiltil. Ayun, wan, Matiltil matiltil. Matiltil no pasabungong malagos nga ubing. Ana. Oo. So ti mapananjin nutrients na ngay. Maagaw inyo. Yun, agawan The nutrients na the G ko na. Okay. So data as per ganda ito na dagito da mulay data. Manu years na dayto yun ma'am nga pagha-harvestan nyo. Tamul-mula lang na tadi ko ma'am. Di August, September. last year. Last year. So dandan Bali nagsukat kami kat daytoy first year na pailan. ay first year na. Actually, almost all. Gamin binirok mi nga iti napintas ken kayat mi nga variety iti strawberry. Iti pas nakadado nga klase nga inmulmula mi nga strawberry. Inga na naalami data iso nga ti kasla kwa na dayta ada ti sa gabasit nga nainaynayon nga Albion variety ngam
kasla ti general nga or kadaduan nga mula mikat day Japanese shoga. Japanese shoga. Anya ba iti difference na mabalin ba nga gitid kayo iti maysa nga sample? Iti ma-differentiate yo iti maysa nga variety. Iti daytoy variety nga nabayagan ba nga daytoy iti talaga nga pinili yon Japanese shoga nga imulmula. Takwa, na pintas ti buena, nasamit ya na andur ti kwa, klima. Oh, okay. Mas nan-andor dang other varieties. Oh, okay. Adamot lang ti dadu mga naandor nga varieties ngam tinangkayatan mi ditoy nga ikat. Iti suitable iti klima ditoy sagada ti daytoy nga plant tapos iti production nagmayat nga idiyahe. It takes 3 days mabalin pay laeng. Okay. Yay fruits nakat ideal for uray Dumanon Manila, Antipolo, Cebu, ma-receive the jay fruit nga In fresh. So lasting. Kumbaga. ang nalaka nga agdunot jay Oo. fruit na talaga nga ideal for traveling. Jay fruits na. Una ata ko na yun lang rin tadi pa nakita pa nagburas na second day di may sa balasang tatay ko talaga nga very careful talaga nga TLC nya taday tangarod gayam daytoy strawberry ko talaga nga pwede at it will last for 3 days. Yeah. So dagitoy ba product you ma'am ditoy ba sagada nga masupsuplayan na or kumbaga is nagda-travel or patpatulod tayo mo ti other regions? Idi tas adati strawberry cafe mi dagi ay bisita ijay da nga katangan. Oh, So okay. idanon damot lang jay Manila or wherever they came from. Ngam tata nakikwa kami iti Sustainable Sagada by Ma'am Tracy Santiago iti Quezon City, Manila. Isu ti greatest nga supsuplayan mi outside Sagada. Oh, okay. So, at least talaga nga So, rumrumor gaya we man. pack it in big styro boxes. Bahala da na ang kikilo ijay. Basta ipasend mi kanyada kat bahala dan nga mangipak. Ngam ever since dagiyay customers me from Manila and other places ang umay gumatang itoy itoy da nga gatangan gamin ti ti strawberry haangay nga diay tons and tons ti product. Correct. We are happy nga masupplyan mi paylaeng iti locals. And isu damat greatest customers me and we thank them for buying our product. Gamin strawberry ti panangkwada iti strawberry is a nutritious fruit. Fruit. Yeah. So locals kat they patronize Sagada strawberries. Ayun. We So, have markets outside Sagada like Manila, Antipolo. We are still very happy that locals patronize Sagada strawberries. so in your experience, ma'am, ito yung mano digikas lang na-reach yung kilos iti may isang harvest time. As to our records, the 45 kilos in one harvest was sent to Manila. One harvest. The 45 kilos, the highest so far nga nakuha mi. Wow. Okay. In And one that is, ano kayo mag-harvest in a week? Twice a week, ma'am. Twice a week. No mayat iti weather, every other day kami ang agpick. Gamin, haanmot nga kaya ti strawberries ti overripe. Okay. Once nga Oo. overripe ti strawberries, jay ngay quality ti fruit kat not good. Nasamit, nakwalata, but hanamat lang nga kaya ti ma-overripe. Siguro nga fruits katayat hana kaya ti overripe. Overripe, oo. So, usually, no, makita yun nga half red, dagijayon ba ti pwedeng i-harvest tayo? For traveling half red, okay. Ngam ti locals alaan mi lang ta jay number of days na. At least 2 days. No nakita yung nga nag-red, then after 2 days, ma-harvest niya yan. Kasi dinapanak dyan tatay ko, adaday jay Automatic.
Ada na naalak nga hanga nag red Uh, nga white nga green pie and Mhm. I tasted it but it's sweet. uh, Di ba itikas lang sekreto dito Japanese shoga nga urehan unay nga nag red cut. Uwan, masamit. It's sweet. Uwan, masamit. Uwan. but still, schedule mi lagta iti harvesting time. Gamin ti strawberries no haan na nga schedule nga ma-harvest tapos inkaburasan na madamdama man inkaburasan mas stress jay mother plant jay plant Oh, actually. I see. Okay jay fruits Mm-mm. but anadammat laeng jay mother plant mo. Tapno agi-produce ladta mayat ti kasta na ladta nga agi-produce. So ti harvesting ti strawberry dapat scheduled. Schedule. No, Okay. makwam ti usto nga schedule ti strawberry, makitam de kinadakkel, kina-juicy, ken kinapintas di strawberry, and then the following nga sumarsarno nga flowers na kande kwa, napintas latta, tahaang nga na-stress di mother plant. May sama na na dyan nga naalak nga technique nga nga mabalintay nga ikaw nga hanga gaputa nakita mga ada na grade e giant ada e nga ikot kumbaga Inkan apan mula taalaan every time now and then kat apan ka ag pick up. No. Ayun, Scheduled nga schedule manen gayam tapno tamang peso niya. Agungat di mother plant kakakapapunuting ka kan. Una, Diba? mama. Oo. Ay ba di ka sumardeng ko na siguro nga Eh, apay so- nga every time nga kat apang ka ag pick up niya. Yes, ma'am. They IT part of tender loving, Loving care, care. matlang plant mo. Anadam tapno haang nga day current nga bunga na lang tinapintas no dikat pati dagiyay sumarsaron mo. So ko na naman pasugnod ko na ay kakapapunuting ka ay sardong ko nga bunga. Well, Wala na. ma'am. Oh, talaga Okay, so, kitam. So nagpintas anya dagiting in-share tayo ngay kat kasano ngay ma'am idinalpas ti SOA ditoy. Adaba iti kakadwayo nga graduates from SOA nga nag-venture into strawberry nga mangtulad kana kayo. Day tama ti biggest challenge mi dagay kakadwami nga farmers iti Sagada. Kaya't pi nga nung mabalbaling kumaad-ado kami for strawberry production. Tapno ngay agsisinyar kami kan Correct. not only is the production no di kat knowledge kan ti seedlings, planting materials nga no awang kang kakat at dati tarayem nga kadwam nga apa mo Panganaan, dumawanan o uwan. magki susyuan nga Uwan. man kuna nga kastoy man di kasta tata alaat nga imula day tata intun sumarunumot nga adda kanyak ket sakan tumutmut Bangala. mga kanyam Oo. dayay ti biggest challenge mi iti kakadwami nga nagsawa nga numabalbaling kumakat hikayaten mi isu data umadado kami nga producers iti Sagada strawberry. Kan may sapay agaramid laeng iti association it takes 15 heads or 15 individuals. Haang kami nga makabuo iti asosasyon iti strawberry growers gamin awan ti kakadwami. No adaman manmano. Adu ti kasla challenges iti strawberry production. Di iti papaayan da siguro kan kukaan da nalaklak ti ag mula ti repolyo. Repolyo. Pichay. Handa nga makaanus. Diay awan ti TLC. Oh. Anus. Tati key to success ti strawberry cut anus. So, kasano tayo ko da kayo man ti kasta nga mang convince kada kwada. Kasano yung nga kumbinsiran tata isuda. Tapno iti kasta nga ikot maka-create tayo iti di association yung strawberry farmers. Ti kakadwami nga farmers haan nga nalaka ti strawberry plantation or production. Ngem no adala ta iti anus mo kasla ti panangay ayo miket strawberry is a high yielding fruit and ada iti presyo na iti market all the time awan ti bagsak na and awan ti wastage ta ada ti mabalin nga manggatang iti second class or reject nga aramiden na into jams or into pie or into cookies ket no panangawis mi ti kakadwami nga farmers uray haang nga biglaan inot-inot tayo nga nga
kwa iti strawberry. Gamin uray no ti backyard gardening mo. Ada ti supply tingkas tak iti ka plantitak kan plantitos ko iti Safes Garden Group iti sagada nga nang i-try iti pots. Kat at least makaramanda iti fruit iti strawberry. Arami den da iti shake, arami den da iti smoothies. Supply da lang iti backyard gardening. Ayun. So mabalin nga agrugi tayo iti kasjay. When, AJ mismo nga, basit-basit lang. Ta, syempre, kasi ko namta tayo earlier, mama niya nga, it needs a big capital. Yeah, so, no, dahil problema da, so, di ko nam nga, mangala na siguro, ag-produce da, or umay da, mangala ka da kayo, gumatang ko na talangan nun ta, hamot basta-basta ti ag-produce iti runners, amok-mot lang nga, da mamuila kini Sir Peter nga, kat si dadaan daw, no, sinulukat ti puso da nga mangtulong kada kayo nya nga mangisuro no kasano ken mabalin kay nga siyempre gumatang ko natay mo niya iti runners nya agila ko kayo ba iti runners ma'am ditoy Ti past kat agilaho kami with a maximum of 10 runners. Kami nagrigat ti agi pudos tapos di ay garod nagpalawa kami iti garden. So we need planting materials. Agitig kami iti runners may nagatangan kanya may kakao dagay agugugi yes na ken nagmayat iti strawberry matlang iti potted plants as potted plants ag thrive ijay kan mayat matlang ti panagbunga na so dagay man kayat nga ag kasjay laeng agiti kami maximum of 10 kasjay and then isuda matlang met ti ag runners gamin mabalin matlang nga from the pot ag produce ka iti planting materials, so isurumi kanya da nga no once nga inmulam dayta iti pot tapos ada ti runners na i-produce mo matlang di ay tapno agpaado ka mat iti imulam. Ayun. So, siguro, it's high time, anya, kadagiti agdangdangag tata, dito'y, particular dito'y sagada, tayo so ti ayanda mamwila kini Sir Peter, nga ikat, kada kayon, nga mang-convince si sarili yung nga, apay nga, mamwila kini Sir Peter, kat, eto na, isudan iti ag-supply niya, iti buo nga sagada, not even in sagada, and bontok, and then, madano na pa iti other regions. So, anya nga iti mako na tayo, ikat convince yourself. Nya, sa bagay, siguro mamuila nga ikat di na ibagayo tatay nga no awan iti passion ti may nga tao kat nga maging successful in adventure iti nyaman nga business. So nga, di ba ti ikas lang nang convince kada kayo nga adala ta da passion nyo in terms of gardening. Yes, ma'am. Ayun. Ano, awan ti passion, awan iti pagbalinan. Ayan. Okay. So, thank you very much, ma'am. Sakbay nga, intay gibusan dito yung programa tayo. Kahit kuman nga mga gan, anya dagiti kas lang mensahe yo, kadagiti amin nga farmers tayo, make it be a strawberry gardener or vegetables. Okay, ma'am. Amin nga trabaho or business kan amin nga kayat mga i-venture patience no kan passion kan jay ngay love your work tapno oray man haang ka nga maging milyonaryo nga amin nga farmers ket ti aymon tayo ket adalaeng ti maikidasar tayo nga kanen iti lamisaan, maipakan tayo dagay anak tayo, sustainable ti source of income mo. Ket uray ta inaldaw ka nga maininitan iti garden, matuduan kada uray rabii nga agawid, at least satisfied ka gamin kay kayat mo ti trabaho nga araramida. Ayun. No, awan ti love mo job obraom hanga maging successful. Sika sir, anya mo ti mensahem as part of a husband. Mana ay nang rona pa timula ano ni bakat talaga na. Agsapa ko tumo yung greeting isudan na habol no mamisan ore agsapa greeting timula good morning. Ayun. Pakapim isuda ano sa mga pakapim isuda no
3,000 nga po, di uri ano sa mga daji kapitirak nga dakkel nga eh. Sa mga katakatawan lang to kay siya no nya arami do pagpakapi ka won tam pakapintumot lang nito eh na. Yung tinang nang runa di ko anos. Ayun. Anos nga talaga. Wan. Talagang ano, awan ti anos kat awan ti mangyari niya. Mangyari, ang mga successful. Wan, noti lang kaya tayo kat agtugtugaw ang agkuy-kuyakoy. Awanti. Awanti mang sildugan niya ma. Wan. Dahito isikat to, basyo ti sarili yun niya. Awan Wala. iti man ko na nga, oy, bumangong kanta, taing ka, kwa. Asjay. Day mula mi nga strawberry ti Iti mang bangon. Ang bangon kanyami. Dati boss mo ata, boss mo Isu dati bus mi. Oo, okay. So, at least, anya. So, namnamangan tayo nga, one of these days, nga ikot, more, nya, iti, maproduce, ko namon nga 45 kilos, iti kangatuan, nga na-harvest yo, ay siguro, in the near future, katuhan tula nga kasjay, nya, da kayo kat, mostly nakita, based on our discussion nga ikot, you are practicing the organic farming, organic sibsibugyo iso nga there's no harm iti or health dagiti customers yo in terms of kasi usually nagkitam kuno kitam tupay kat ore hamo ugasan mo kat makumbinser kan ngay nga mangisakmol kasi makitam jay nakita ko ni nasilang kun makayayo nga talaga eye catching. Kumbaga DJ kita strawberry shoe nga makita. So Japanese shoga. Yan, it's sweet nga talaga. Actually, tiki panang tawag mi kat sagada strawberry. Oh, hanon nga Wala Japanese. Ta ito'y sagada nga na ipudo. Correct. Oo. Strawberry variety. Kung ako na sumuti. Na isumuti na aramidan na ipudusan na. Oh, see, so duwa nga you're producing you are patronizing kan i-advertise you the strawberry farm you and then at the same time i-advertise you iti munisipyo. Kasi instead of Japanese shoga variety nagiging sagada strawberry. So siguro kadagiti agdengdeng agtata one of these days kat hantulangan nga sagada strawberry iti mangagmi iti market tayo nga maadanto mo ti others baka by their name dandani ko na tatay ko lang by strawberry ko na kuma di ba lang by strawberry ko na kuma pero at least in kayo pa lang iti sagada strawberry also well known nga talaga nga iti sagada nga ikot may nga tourist spots so mas may siguro no madadupay niya dagiti agproduce so sapay ko mata kadagiti nag-graduate iti tadi ba no graduate ka ma'am ko sir kat i-trabaho nya dadya in graduate mo nya so no dagiti kumamot na graduate iti school on air on strawberry siguro inot mot nga one of these days nga ikot diba ore ko namot mapated and then at the same time no once nga magamgamay kasi gamay nga talaga dayto inya ma'am manggana nga masursuro danto no kasano makita danto nga umadado dadya produce dani mayat gayam so sa danto map adventure iti strawberry business. Ayan, okay. So, once again, thank you very much, Ma'am Willa and Sir Peter. Iti intadyo nga gundaway. Na-istorbo kayo iti may sa oras. Dapat nakakuha kay kuman. Sapay kumata, dagiti agdengdengag, ay kayit tuladan tayo. Agbalin nga modelo apo, daytoy agasawa, daytoy sagada, nga handa nga simuko despite the struggles or challenges nga napadpadasan da they still stick kumbaga dito dya kunada nga ma'am nga stick to one talaga nga hangka nga imakar hangka nga nagsukat iti kwa but you stick iti strawberry farming iso nga tata you're already tumbaga is apiton yon the fruit of your sacrifices in the past nga uray basit ma-harvest you hangkay nga nag-surrender intultulo you and now makita ko iti smile on your faces because of napintas iti yield na daytoy business tayo nga strawberry. Okay, so once again, thank you very much Sir Peter and Ma'am Willa. Ito natin yung gundaway. Okay. Ito na motibihan Jovelyn Valenciano, tin kayo nakatkadwa, nimbag nga agsapat yung amin.
So, okay, so iso data po iti iti bingay ti nagapo iti Department of Agriculture ti DA Agri Servicio Tungtungan nga nagapo kini Ma'am Jubilin Valenciano iti tungtungan maipanggap iti strawberry farming ngayon bingay iti agasawa da Peter Ken Willa Langbay iti mismo munisipyo tayo iti Sagada. So naimbag manen nga aldaw kada kayo amin nga awan labas